Өлкән быуын, аҡ һаҡалдар, сәсән һәм мөғәллимдәр үҙенән һуң килгән быуынды үҙенә ҡарағанда ла әҙәплерәк, зиһенлерәк, белемлерәк, үҙ милләтенә тап төшөрмәҫлек итеп тәрбиәләргә тырышҡан. Бындай тәрбиә ҡанундары быуаттар буйы халыҡтың ауыҙ тел ижадында туплана барған. Ошондай бай мираҫыбыҙ ҡумтаһында мөнәжәт жанры айырым урын алып тора. Мөнәжәт ул иманға өндәүҙең, дин тәғлимәтен аңлатыуҙың бер ысулы. Борондан уҡ ата-бабаларыбыҙ уны киң ҡулланыр булған. Үкенескә күрә, бындай тәрбиә алымы динде инҡар итеү осоронда бөтөнләй тиерлек юҡҡа сыға. Сибай ҡалаһында ойошторола башлаған мөнәжәтселәр конкурсы тап ошо жанрҙы тергеҙеү, уны башҡарыуға иғтибар йәлеп итеү, халыҡ араһында һаҡланып ҡалғандарын асыҡлау маҡсатында үтә. Иң беренсе бәйге 2005 йыл булды. 2006 йыл Салават йыйынына 2 мөнәжәтсен алып бардым. Аминева Зөбәржәт менән Ахметова Ғалим апай. Уларҙың мөнәжәттәре һәйбәт килеп сыҡты һәм алар 2-3 урын алдылар Салават йыйынында. 2007 йыл Өфөлә беренсе тапҡыр үткән Өфө асыҡ сәсәндәр бәйгеһендә 2 мөнәжәтсе ҡатнашты һәм 2 сәсән ҡобайсы ҡатнашты. Шунан алып йәштәр йортонда йыл һайын мөнәжәтселәр бәйге үтеп торҙо. Истә ҡалғандарҙан, мөнәжәтселәрҙән иң оҫтаһы беренсе ҡылдан Сибай ҡалаһында математика уҡытыусы Гөлниса апай, ул Сибай ҡалаһында йәшәне. Һәм мөнәжәттәрҙең мөнәжәте Лә илаһа иллалланы ул яңы вариантын бирҙе. Мөнәжәт башҡарыусыларҙың төбәк-ара асыҡ конкурсы быйыл 5-нче тапҡыр ойошторолдо. Халҡыбыҙҙың ҡабатланмаҫ мәҙәниәтен, милли ғөрөф-ғәҙәттәрен, йолаларын асыҡларға ынтылыусылар был сараға һәр саҡ ныҡлы әҙерлек менән килә. Уның турала республиканың төрлө төбәктәрендә, күрше өлкәләрҙә йәшәгән милләттәштәребеҙ яҡшы белә. Быйылғы конкурста ҡатнашырға 9 коллектив, 45 яңғыҙ башҡарыусы теләк белдергән. Мөнәжәт һаҡланған, әммә ләкин беҙгә ул юғалған шишмәләр һымаҡ ниҙер дәрәжәлә юғалып ҡалған бит инде. Шуға Асия апайға бик рәхмәтлебеҙ. Ул беҙгә шул шишмәләрҙе табырға ярҙам итә. Беҙ яңынан яңы кешеләрҙе эҙләп табып, инәйләр менән осрашып, һөйләшеп, сығарырға тырышабыҙ инде шулай. Быйыл киләһе йылда беҙ уйлайбыҙ инде район кимәлендә ошондай мөнәжәт бәйгеһе үткәреп, инде тағын икенсе ҡатнашҡанда үҙебеҙҙең районда еңгәндәрҙе алып килергә тип бында ниәтләп торабыҙ. Шул йәһәттән беҙҙең Мәүлид ағайҙың да Ҡоръан сүрәләрен мин таратып биргәнмен ағинәйләремә, һәр бер ауылда ағинәйләремә, һәм улар өйрәнәләр. Мөнәжәткә арналған конкурсты Республика халыҡ ижады үҙәге, Сибай ҡалаһы хакимиәте, Сибай сәнғәт колледжы берлектә ойошторҙо. Сәхнәгә күтәрелгән һәр ижади төркөмдөң сығышын жюри ағзалары баһалап барды. Унда танылған сәсәндәр, мәҙәниәт һәм мәғариф эшмәкәрҙәре, тел белгестәре эшләне. Яҙыусы Мәүлид Ямалетдинов, журналист Сәрүәт Сурина был тәңгәлдә халҡыбыҙҙың дини йолаларын, фольклорыбыҙҙы тәрәндән белә. Беҙҙең Башҡортостаныбыҙҙан һәр бер төбәгенән килгән бәйгеселәребеҙ бар. Был жанрды беҙ үҫтерәбеҙ. Ҙур рәхмәт әйткегә килә Сибай ҡалаһы администрацияһына, шулай уҡ беҙҙең Сибайҙа булған сәсәндәр мәктәбенә, Асия апайға, сөнки сынапта Асия апай беҙҙең Башҡортостаныбыҙҙы ғына түгел, төрлө Рәсәй төбәктәрендә, СНГ кимәлдә төбәктәрендә ҡатнаша, сөнки беҙҙең ошо жанрды үҫтереүгә бик тос өлөш индергән. Һәм ысынлап мин уйлайым, был беҙҙең Сибай колледжында булған сәсәндәр мәктәбе, беҙҙең Урал аръяғына түгел, бөтөн Башҡортостаныбыҙҙың сиктә йәшәгән милләттәштәребеҙҙе бик матур итеп эш алып бара. Мин уйлайым, киләсәктә лә ошондай сараларҙы матур итеп үткәрербеҙ. Мөнәжәт ул Аллаһҡа мөнәжәғәт итеү. Унда халҡыбыҙ күңелендә тыуған хис-тойғолар, донъяға ҡараш, тормош тәжрибәһе сағыла. Шулай уҡ өгөт-нәсихәттәрҙә, Ҡөрьән сүрәләренең башҡортса шиғри тәржемәһендә халҡыбыҙ йөрәгенә барып етергә тейешле изге теләктәр ята.
Фәһемле сарала дин әһелдәренең дә булуы мөнәҗәт конкурсының мәртәбәһен арттыра, уны оештырудың мөһимлеген раслай. Кадерле ил инәләре, хөрмәтле кунаклар һәм ошы бәйгедә катнашучы мөнәҗәтчеләр, һезне Алла Тәгаләнең сәламы белән сәламләйм. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуху. Алла Тәгаләнең бетмәс рәхмәтләре, киң бәрәкәтләр һәм ике дөнья сәламы булып, һәрбер изге эш ул Фатиха бирү белән башлана. Шуңа күрә менә шул традициягә яраклы рәвештә менә без дә ошы бәйгебезне изге юла белән Фатиха белән башлайбыз. Мөнәҗәт башкаручылар һәр конкурска был жанрның яңнан-яңа өлгеләрен сыгара. Кемһелер алыс юлды якын итеп, осталардан хабак алу максатында килә. Был әлбиттә сараның кирәклеген тагы бер тапкыр исбатлай. Мөнәҗәтте мотлак көйләп башкару кирәк. Олы яшьтәге башкаручыларның сәхнәгә сыгып, үзе белгәннәрне башкаларга ла yetkерергә теләве табигый, чөнки улар да заманында олылардан ошондай тәрбия алган һәм асыл мирасыбызның артыбында хакланып калуына өмет итә. Мөнәҗәт байрамында катнашучылар арасында шулай ук яшьтәр дә, балалар да әүвәлгечә күп булды. Чөнки мөнәҗәт бигрәк тә бүгенге заманда тап уларны тәрбияләүгә, дөрес юнәлеш бирүгә юнәлтелә. Аскар сәнгать мәктәбе укытучысы Миңнегөл Султанбаева мөнәҗәтчеләр конкурсына үзенең укучысын Нәркәс Баймырдинаны әзерләгән. Улар халкыбызның борынгы музыка коралларының бере булган кылкымыз белән таныштырды. Нәркәс үз әсәр башкара. Беренчеһе Мәүлид агай Әмәлетдиновның Әл-Фатиха сүрәһе, икенчеһе Ла илаһа иллаллаһ мөнәҗәте, өченчеһе безнең тәкъдир. Мөэмин мусулман гыйлемде кайда югалткан, шуннан табып алырга тиеш диелә. Мөнәҗәтебез дә югалган гыйлемдәребез исәбендә ине, әмма ул юкка сыкманы. Асыл хазинага турышлы мөнәҗәт бөртекләп йыела, танытыла, моңлы соңы халыкка кайтарыла. Gəməlin yamanı xıyanattır, Ulu faydahına bılğanı amanattır.
Dünyalıkta bu bendenin gitir canı, ahirette gazabıla bulur dağı. Dünya kılıp yaşamayın, ulu karmakka kalmayın. Durmuştan iyisi yaşavdın, başka yolunu edileyin. Durmuştan iyisi yaşavdın, başka yolunu edileyin. Ulaş alması imanını yoğaltmam. Kız kuvvet verin Allah'ım, la ilahe illallah. Kız kuvvet verin Allah'ım, la ilahe illallah.